Sehingga dengan kasyaf niki piyambake saged memahami berbagai macam pengetahuan. Misalnya tanpa belajar itu banyak sekali pengetahuan-pengetahuan yang dia dapat. Bahkan berbagai macam rahasia piyambake saged ngertos tanpa dia harus mengadakan penelitian. Berbagai nur dia alami. Niku dengan kasyaf dia akan menemukan itu. Misalnya Salik punya keyakinan, punya pandangan bahwa apa yang telah dia capai pada saat itu, makom yang sudah didapatkan atau hal yang sudah dirasakan, itu adalah puncak dari segala puncak, batas paling akhir dalam pencariannya, batas paling akhir anginipun piyambake suluk. Sehingga dia punya pandangan koyok ngoten. Nah, ketika terjadi pandangan kados ngoten niku wau, angen-angen niku akhirnya mandek teng mriku. Gak sida mlakune. Mergo dheweke iku rumangsa tertarik kalian apa yang telah dia alami. Rumangsa seneng kalian napa ingkang sampun dipun tingali niku. Niki di pertengahan suluk nanti mungkin akan terjadi seperti ini. Utawa ngeten. Sakjane DE memandang apa yang sudah dia dapat pada saat itu. Niki sebenarnya belum seberapa. Karena yang di atasnya lagi, ini ada yang lebih agung lagi. Dia memandang seperti itu atau berkeyakinan seperti itu. Tapi dia sudah merasa, wis aku cukup oleh iki ora apa-apa. Sudah terima dengan apa yang dia dapat itu. Atau pandangan yang ketiga, dia ini ngerti sakjane setelah niki ada yang lebih besar, ada yang lebih hebat lagi. Tetapi dia merasa angen-angen wis ora teko arep munggah rono. Wis gak nutut aku nek munggah rono. Nah, ketika di tengah perjalanan terjadi seperti niki, sehingga bisa jadi akan menjadikan Salik ini akan berhenti di situ dan tidak mau meneruskan perjalanan, maka illa wanadathu hawatiful haqiqah, maka hatif dari hakikat, suara yang membisik dalam hatinya dari Allah, mengajak, mengingatkan kepada dia. Seolah-olah piyambak ini ku ngomong ngeten, bisikan itu munine ngene, terus mlaku terus. Bahkan mlaku sing tenanan. Ojo mandek. Jadi dia diperingatkan seperti itu. Teruslah berjalan. Jangan berhenti. Sebab nopo sing mbok goleki kuwi isih ana ning ngarep. Cik ning ngarep kono sing mbok goleki kuwi. Napa sing digoleki? Wa huwa usuluka ilal maula. Nggih menika dumugi dhateng Gusti Allah. Dumugi dhateng Gusti Allah sing atine Salik kuwi ora bakal condong dhateng liyane Gusti Allah. Niku maksudnya. Jadi apa sing mbok goleki kuwi cek ana ning ngarep. Mula aja mandeg. Wala
kharajat ay adharat laka mahasinuha zawahirul mukawwanat illa wa nataska haqa'iquha. Dan alam ini, dunya niki, ora bakal memperlihatkan berbagai keajaiban dan keindahane marang awakmu kecuali dia pasti akan memberi peringatan marang awakmu. Keajaiban alam niku napa? Orno-orno. Contohnya koyok ngene. Nah, mergo kita suluk, kita berusaha membersihkan hati. Akhirnya wakeh wong iku sing padha manut karo awake dhewe. Pokoke apa jarine awake dhewe manut. Akeh sing nyedhek marang kita. Dadi diluluti wong akeh. Niki merupakan bentuk keajaiban dunya. Utawa hal-hal sing bersifat khariqul adat. Contohnya koyok ngeten. Utawa nggih wau nek sing termasuk sing normal-normal malih dhek niku nyambut gawe dikai gampang, enak sehingga niku gampang sukses sehingga menjadi orang yang kaya. Harta niku seolah-olah mengalir, menggerojok terus. Seolah-olah ngoten. Utawa sing diperlihatkan adalah bentuk khariqul adat. Misalnya mergo kita melakukan suluk itu, akhirnya kita punya khariqul adat. Contohnya kita ambil nyawang wong iso mati wong sing disawang. Sawang tok iso mati. Lho, enten ngoten niku yo ngoten niku enten. Dadi disawang tok mati, utawa gak wis klenger ngoten Pak. Wong ora mati wis klenger. Iku misale. Utawa misale dhek niku brantas iku wis ora katik gawe prau wis langsung mlaku ning dhuwur apa? Dhuwur banyu. Jangankan berantas ning lautan dhek iso mlaku ning dhuwur lautan. Nah, itu juga bentuk khariqul adat, keajaiban alam. Contohnya nih, dhek niku iso lungguh ning awang-awang iso. Tapi ora terus diganduli lho ora lho. Iki lungguh tenanan. Dadi iso lungguh ning awang-awang, ngadeg ning awang-awang iso. Atau dhek niku misale ngeten, panganan kursa itik, mestine iki cara dipangan wong 10 ora cukup. Dipangan wong situk tok wis kurang misale. Tapi dhek punya ilmu akhirnya panganan sing saitik iki mau wong situk ora cukup, iku iso dadi akeh. Akhire wong 10 iso warak kabeh. Utawa maneh wong itu ngerti rahasia orang lain. Apa yang disembunyikan di hati orang lain, dia iso ngerti. Nah, itu sih biasanya wong nek ngomong, aku sowan urung matur, dia wis suruh dhisik to apa sing tak karepne. Ah, kayak niku bareng. Niku bentuk keajaiban dunia. Nah, pada saat salik di pertengahan jalan, kadang dihadapkan dengan situasi koyok ngeten iki. Mengalami hal-hal yang semacam ini. Tapi ketika terjadi hal yang semacam ini, maka kejadian-kejadian itu semua secara tidak terucap seolah-olah semuanya memberi peringatan datang salib ini. Peringatannya pripun? Innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku ini hanya sekedar fitnah, aku ini sekedar ujian. Kur dimuji awakmu sak pira kuatmu. Mula aja pisan-pisan awakmu dadi wong sing kufur. Artinya apa? Kufur dateng nikmat. Iku mau kan juga merupakan nikmat. Lah kufur nikmat piye? Mergo
awakmu ora gelem terus mlaku nuju nang Gusti Allah. Sebab wong jenenge syukur marang nikmat iku berarti madhep dhateng zat sing maring nikmat. Lah nek dhek iku terlena dengan bentuk nikmat, wis gak ngereken karo sing wehi nikmat, iku jenenge ora terima kasih. Contoh mawon ngeten. Jenengan maringi klambi. Dateng napa seseorang maringi klambi. Basa wonge nampani klambi niku langsung buka klambi jenengan pun mboten direken. Kacel mboten niki. Lha jenenge ora terima kasih iki. Lah ngoten niku. Makane jeneng mestine jenenge syukur karo nikmat iku madhep karo sing wehi nikmat. Tapi iki kok mandek, mulane niku diperingatni kaya. Nah, niki dalam hikmah niki merupakan gambaran. Sebab tiang suluk niku itu nanti akan melampaui beberapa makom. Dan di setiap makom ini ada daya tarik tersendiri. Dan itu menggiurkan. Mulane nek kapan saling itu sampai terlena dengan daya tarik ini, berarti dia ora bakal iso usul. Ya akhirnya mandek teko kono tok. Gak iso munggah. Kalau dia hanya puas dengan karena sudah memiliki kholikul adat, iso mlaku ning dhuwur banyu, iso mlaku ning awang-awang. Iso napa jenenge roh rahasiane wong. Dia hanya puas dengan itu, maka orang ini tidak akan pernah bisa musuh, tidak pernah bisa makrifat. Nah, itu termasuk nanti makom yang mungkin akan dilalui oleh salik. Tapi setiap salik tentu yang dialami akan beda-beda. Nih. Jadi banyak nih makom-makom ini kuat. Tapi makin di garis besar niku 3 tingkatan. Maka yang akan kita bahas tentang teks ini. Jadi secara garis besar ada 3 tingkatan. Lah niki sedoyo merupakan ujian kangge salik ketika dia berjalan suluk niki. Sehingga dhek niki iso melewati ujian-ujian niki, maka harapannya besar saged usul dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mulane mau diterapkan di sini adab kita wonten ngersani Gusti Allah. Wis madhep nang Gusti Allah, aja tolak-toleh. Pun niku tok. Melaku nang Gusti Allah pun aja plengos-plengos malih. Itu tekanan adab itu mereka. Pun pembimbing jalan hakiki ma'arodat himmatu salikin antaqifa indama kushifalaha illa wanadathu hawatiful haqiqah fa innal ladhi tatlubuhu amamaka wala tabarrajat dhawahirul mukawwanat illa wanadatka haqa'iquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Seorang salik tidak bercita-cita untuk berhenti ketika terjadi kasyaf, terbuka perkara yang gaib, melainkan suara hakiki berseru kepadanya, apa yang kamu cari masih jauh di hadapan, oleh karena itu jangan kamu berhenti. Dan tidak terbuka baginya berbagai keindahan, keajaiban dan kerapian hikmah alam raya, melainkan diperingatkan oleh hakikat alam itu. Sesungguhnya kami adalah ujian, karena itu janganlah kamu kufur. Adab yang keempat, selalu mengarahkan perjalanan hanya pada satu titik tujuan, mengabaikan berbagai rayuan yang membujuknya, menghalau berbagai godaan yang merintanginya, terus berjalan hanya pada satu tujuan, yakni sang pemilik semesta alam.
Salik di dalam perjalanan rohaninya akan melampaui beberapa makom. Setidak-tidaknya makom yang akan dilaluinya itu ada 3 macam. 1, fana fil af'al. Karena intinya orang itu betul-betul muwahhid, mengisahkan Allah tidak hanya sekedar teori, tidak hanya sekedar berdasar ilmu, tetapi betul-betul dari rasa. Muwahhid. Niku. Nah, muwahhid ini nanti muwahhid fil af'al, muwahhid fis sifat, muwahhid fil dzat. Sebab sifat wahdaniyah Gusti Allah niku wahdaniyah fil af'al, wahdaniyah fis sifat, wahdaniyah fil dzat. Mulane globalnya maka ada 3 makom niku. Pertama akan melampaui fana fil af'al. Fana fil af'al itu sirna dalam perbuatan. Artinya dia mbak ingat. Jadi dia sudah merasakan betul bahwa tidak ada yang berbuat kecuali hanya Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kalian dan apa yang kamu kerjakan. Sebab wahdaniyah fil af'al wonten sifatipun Gusti Allah niku. Artinya adalah selain Allah tidak ada fi'lu, tidak ada perbuatan. Yang punya perbuatan hanya Allah. Makanya ini makanya mriki hanya terjadi 1 kam. Ya. Tidak ada yang terpisah dari Allah, tapi semua tidak ada mutasil ataupun fasik. Karena mutlak selain Allah tidak ada yang punya fi'lu. Nah, ketika hatinya sudah betul-betul merasakan bahwa tidak ada yang berbuat hanya Allah, itu namanya fana fil af'al. Yang kedua, fana fis sifat. Nah, ningkat fana fis sifat. Sifatnya apa? Sifatnya Gusti Allah wahdaniyah. Wahdaniyah termasuk wahdaniyah fis sifat. Artinya ora nek sifat sing kaya sifate Gusti Allah. Makanya teng wahdaniyah fis sifat niki mangke enten sing muttasil, enten sing munfasil. Sing muttasil niku sing apa? Jadi makhluk iku ya duwe sifat tapi sifate ora kaya Gusti Allah. Ngaten. Makanya niki lah wong nek wis duwe wis krasa di hatinya, terasa di hatinya bahwa betul-betul tidak ada sifat yang menyamai dengan sifat Allah. Niki jenenge fana fis sifat. Sampai sifatnya dhewe wis ilang. Mergo artinya apa-apa di hadapan sifatnya Gusti Allah. Terus yang ketiga, fana fi dzat, sirna di dalam zat. Ning artine apa jenenge ora ono zat sing kaya zate Gusti Allah. Sebab zate Gusti Allah iku laisa kamitslihi syai'un, gak ono sing madani babar pisan. Lah nek atine wis merasa bahwa tidak ada zat kecuali hanya zat Allah, maka itu namanya fana fil dzat. Nah, niki nanti capaiannya akan koyok ngoten niku. Fana fil af'al. Marimono mulane nek is fana fil af'al iki gak rumangsa. Dadi mulane kemarin sampai diungkapkan kalian sebagian ulama. Saya melihat diriku ini ibarat seperti hanya sebuah alat. Atau saya ini seperti hanya pena yang ada di jemari-jemari takdir. Jadi koyok-koyok iku pen pun gambar perilaku kehidupan sing gambar, tapi yang menggerakkan adalah Allah. Orangnya sampai betul niku. Nah, niku untuk sekedar memahami apa sing fana fil af'al, fana fis sifat, fana fil dzat. Nah, masing-masing makom ini menyimpan rahasia yang menakjubkan.
berbagai keindahan dan keajaibannya dapat merayu salib untuk berhenti dari perjalanannya. Nah, mulane lan ditakoni keajaibannya kados napa mawon, ora iso. Gak iso jelasne nek ngoten niku. Keajaibannya kados napa mboten iso jelas.